La porte claqua si violemment que le lustre du salon trembla. « Sors d'ici immédiatement » cria Caroline. Les yeux flamboyants de fureur. Le doigt pointé vers moi comme une arme. Marion, pâle comme la mort, se tenait derrière elle. Et murmura d'une voix brisée, « Maman non. » En un instant, le rêve que j'avais caressé pendant des mois rejoindre enfin la vie de Marion. Partager son quotidien dans cet appartement haussmannien élégant du 7e arrondissement s'effondra en poussière. Je restai figé sur le seuil, ma valise à la main. Le cœur cognant si fort que je crus qu'il allait exploser. Tout avait commencé 6 mois plus tôt. Dans un petit café du Marais. Un soir de printemps pluvieux. J'errais sans but. Fraîchement arrivé à Paris pour fuir la province étouffante et les regards de ma famille catholique rigoriste. Marion était là. Assise près de la fenêtre. Lisant Baudelaire à voix haute pour une amie. Sa voix chaude. Son rire cristallin. Ses cheveux blonds courts qui capturaient la lumière tamisée, elle m'avait capturé en un regard. Nous avions parlé jusqu'à la fermeture. Puis marché sous la pluie. Et nos lèvres s'étaient trouvées sous un porche ancien. C'était l'amour fou. Immédiat. Comme dans les films français que j'adorais. Marion vivait avec Caroline. Une avocate brillante. Veuve depuis 10 ans. Elle me l'avait présentée comme une amie proche. Presque une seconde mère qui l'avait recueillie étudiante. Leur appartement était magnifique, parquets anciens. Moulures. Vue sur la Seine scintillante. Caroline m'avait accueilli poliment les premières fois. Avec ce sourire distant mais courtois. Je n'y avais vu que de la générosité. Marion disait souvent, Caroline est ma famille choisie. Sans elle, je ne serais rien. Mais ce jour-là, quand j'arrivais pour emménager enfin, Marion m'avait supplié de venir vivre avec elle. Tout bascula. Caroline m'avait ouvert. Et son visage s'était décomposé en me voyant avec mes bagages. Qu'est-ce que cela signifie ? Avait-elle demandé d'une voix glaciale. Marion était intervenue, je te l'ai dit. Maman, elle va rester quelque temps. Maman. Le mot avait claqué comme un fouet. Caroline était sa mère. Pas une colocataire. Pas une amie. Sa mère biologique. Je sentis le sol se dérober. Tous les souvenirs affluèrent, les photos où elle posait enlacée de façon trop intime. Les dîners où Caroline caressait la joue de Marion un peu trop longtemps. Les nuits où Marion rentrait tard en prétextant « être avec maman ». J'avais mis cela sur le compte d'une relation fusionnelle. Typique des familles monoparentales après un deuil. Mais maintenant, la vérité me frappait en pleine face, Marion m'avait menti depuis le début. Caroline me toisait. Les larmes de rage aux yeux. Tu crois que tu peux arriver comme ça et détruire tout ce que j'ai construit ? Marion est ma fille. Ma vie. Marion pleurait en silence. Je ne voulais pas que tu saches comme ça. J'avais peur que tu partes. Peur. Ce mot résumait tout. Peur de perdre l'amour naissant. Peur de briser le cocon malsain qu'elle partageait avec sa mère. Je posai ma valise. La gorge nouée. Combien de temps comptais-tu me mentir ? Marion ? Le silence fut plus assourdissant que les cris. Ce soir-là, je dormis dans la chambre d'amis, écoutant à travers les murmures étouffés de leurs disputes. Paris, dehors, brillait de 1000 feux, indifférente à mon désarroi. J'aimais Marion plus que tout. Mais comment construire sur des fondations de mensonges ?
Les jours suivants furent un enfer feutré. À la française, politesse de surface. Couteau dans le dos. Caroline m'ignorait superbement au petit déjeuner, versant le café avec des gestes précis, comme si je n'existais pas. Marion essayait de maintenir une normalité impossible, me prenant la main sous la table. Mais je la retirais. La trahison brûlait encore. Un soir, alors que nous dînions en silence sole meunière et vin blanc, Caroline lâcha enfin, tu sais. Les amours comme la vôtre, elles ne durent pas. Elles sont éphémères. Passionnelles, mais sans racines. Ces mots me transpercèrent. Marion baissa les yeux. Maman. Arrête. Non. Laisse-moi parler. J'ai élevé cet enfant seul depuis ses 15 ans. Quand son père est mort dans cet accident stupide. J'ai tout sacrifié, ma carrière, mes relations, ma jeunesse. Et maintenant? Une inconnue arrive et croit pouvoir prendre ma place? Je sentis la colère monter. Personne ne veut prendre votre place. Madame. Marion est adulte. Elle a le droit de choisir sa vie. Caroline rit amèrement. Choisir? Elle n'a jamais su choisir sans moi. Marion se leva brusquement. Ça suffit, cria-t-elle. Les larmes coulant. Nous sortîmes, marchant le long de la Seine sous un ciel d'automne gris. Les feuilles mortes tourbillonnaient autour de nous. Assise sur un banc près du Pont-Neuf, Marion se confia enfin. Quand papa est mort, maman s'est effondrée. Elle dormait dans mon lit toutes les nuits. Me serrait comme si j'allais disparaître aussi. Elle disait que j'étais sa seule raison de vivre. Que nous étions liés pour toujours. J'avais 15 ans, j'ai cru que c'était normal. Avec le temps, ça a devenu étouffant. Possessif. Elle surveillait mes amis. Mes sorties. Quand j'ai compris que j'aimais les femmes, j'ai eu peur de le lui dire. Alors je t'ai rencontré. Et tu représentais la liberté. Mais je n'osais pas briser son monde. Je pris sa main. Malgré la douleur. Et moi? Dans tout ça? J'étais ton échappatoire secret? Elle secoua la tête. Non. Je t'aime. Vraiment. Mais je suis déchirée. Cette nuit-là, nous nous enlaquâmes dans son lit, cherchant du réconfort dans la chaleur de nos corps. Mais même l'amour semblait teinté d'ombre. Caroline intensifia la pression. Elle laissait traîner des factures médicales des examens récents qu'elle cachait. Elle pleurait seule dans sa chambre. Assez fort pour que nous entendions. Marion culpabilisait terriblement. Un soir, elle me dit, si je te choisis, je la tue. Elle n'a que moi. Le choix impossible pesait sur nous comme la brume parisienne. Je partis une semaine chez une amie à Montmartre pour respirer. Paris sans Marion était beau mais vide. Je marchais des heures, réfléchissant à cette toile emmêlée d'amour et de dépendance toxique. Marion m'envoyait des messages désespérés, reviens. Je ne peux pas sans toi. Puis, un appel inattendu de Caroline, venez me voir. Seule. Intriguée et méfiante, j'acceptai. Nous nous retrouvâmes dans un café discret près de Saint-Germain-des-Prés. Caroline, élégante comme toujours en tailleur noir, avait les traits tirés. Je sais que je suis un monstre pour vous.
commença-t-elle sans préambule. Mais comprenez, après la mort de mon mari, Marion est devenue mon tout. J'ai reporté sur elle un amour dévorant. Pas charnel. Dieu merci. Mais émotionnel? Exclusif. C'était une erreur. Je l'ai emprisonnée sans le vouloir. Elle pleura doucement. Chose que je ne l'aurais jamais imaginée capable. Je vois comment elle vous regarde. Avec une lumière que je n'ai jamais su lui donner. Je vais partir quelque temps. Un congrès prolongé à Bruxelles. Pour vous laisser de l'espace. Était-ce une manipulation? Ou une réelle prise de conscience? De retour, Marion et moi vécûmes enfin des jours presque normaux. Promenade main dans la main. Dîner aux chandelles. Rire dans les rues du quartier latin. Paris nous enveloppait de sa magie. Mais le coup de théâtre arriva par courrier, Caroline avait un cancer du sein. Stade avancé. Elle l'avait découvert 6 mois plus tôt. Juste avant que Marion ne me rencontre. Elle l'avait caché pour ne pas nous gâcher la vie. Marion s'effondra en lisant la lettre. Elle va mourir et je l'ai abandonnée. Nous prîmes le train pour Bruxelles immédiatement. À l'hôpital, Caroline était amaigrie. Mais digne. Ne pleure pas. Ma chérie. Dit-elle à Marion en la serrant. Puis, me regardant, prenez soin d'elle. Elle mérite le bonheur. Pour la première fois, je sentis de la gratitude envers cette femme complexe. Les mois suivants furent un va-et-vient entre Paris et Bruxelles. Chimiothérapie. Perte de cheveux. Moment de rémission fragile. Marion passait des semaines entières au chevet de sa mère. Rentrant épuisée. Rongée par la culpabilité. Notre couple en souffrait. Les disputes éclataient. Tu es toujours avec elle, criais-je parfois. Immédiatement honteuse. Marion répondait, c'est ma mère. Elle meurt. Je me sentais égoïste. Mais la solitude me rongeait. Les amis me disaient, c'est trop lourd pour toi. Pars. Mais je restais. Parce que j'aimais Marion au-delà de la douleur. Caroline. Dans ces moments de lucidité, nous poussait l'une vers l'autre. Vivez. Les filles. L'amour vrai est rare. Ne le gâchez pas pour une vieille femme comme moi. Un soir, elle me prit à part, j'ai été jalouse. Horriblement. Mais je vois maintenant que vous êtes son salut. Pardonnez-moi. Je pleurais dans ses bras frêles. La fin arriva brutalement. Une infection nosocomiale. Caroline s'éteignit un matin de mai. Entourée de nous deux. Ses derniers mots à Marion, sois libre. Mon amour. Vie pour deux. Les funérailles furent sobres. Dans un cimetière du Père-Lachaise sous un ciel de plomb. Marion tint ma main tout du long. Tremblante mais résolue. Le deuil fut long. Profond. Marion vendit l'appartement haussmannien chargé de souvenirs. Nous en prîmes un petit. Lumineux. Dans le marais notre nid. Enfin. Marion entama une thérapie. Elle apprit à couper le cordon toxique. À transformer la culpabilité en souvenir apaisé. Je fus à ses côtés. Patiente. Aimante. Un soir d'été. Nous retournâmes sur les quais de la Seine. Là où tout avait failli basculer. La pluie fine tombait.
Comme lors de notre première étreinte. Marion me regarda. Les yeux brillants, merci de ne pas être parti. Grâce à toi. J'ai appris à vivre. Nous nous embrassâmes passionnément. Sous les lumières tremblantes des réverbères. Paris nous enveloppait. Témoin muet de notre renaissance. Caroline, par sa mort, nous avait paradoxalement libérés. Son amour dévorant s'était mué en ultime cadeau, la liberté. Aujourd'hui, nous marchons main dans la main. Sans secret, sans chaîne. L'amour, le vrai, avait triomphé des ombres. Et dans chaque regard que nous échangeons, il y a cette promesse silencieuse, plus jamais de mensonges, plus jamais de prison dorée. La vie continue, fragile et belle, comme une fleur poussant entre les pavés parisiens.